Lagi matafi i le paia ma le malutele o si o tatou atunuu e alo maia se faaopoopoga foi lenei o tala o mea na tutupu i Samoa. I tatou tala taumuua, o le tulai mai o faafitauli ma vesiga e pei ona aafia ai fanau o lo o aotauina i totonu o le Iunivesite i le Papa i Galagala, o le mafuaaga lea o le masii o le Kapeneta faapea foi le Taitai o le atunuu le Afioga i le Alii Palemia le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith e momoli se tuualalo agai i fanau aoga o lo o aotauina i le Iunivesite i le Papa i Galagala. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Ua tuu uma galuega a le Kapeneta ae matou omai. Afio atu le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, omai Matagaluega a Leoleo ma nisi o Matagaluega a Leoleo, tatou te feiloai i le aso ona o le faafitauli ua tulai mai i le tatou Iunivesite. O le faamoemoe o Taitai o le atunuu i futia ua sola ma aso ua alu, e faatu le nofoaga lenei mo tupulaga lalovaoa ma tupulaga fai mai o Samoa mo le lumanai, ina ia aoaoina lelei, taunuu le taunuuga lelei, ma ia maua se manuia mo oe, lou aiga, lou nuu, lou itumalo, aemaise lau fesoasoani i le aotauina o outou e tou te popoto, tou te omai e tautua le tatou atunuu, tautua nuu, tautua itumalo, tautua ekalesia, tainane le tatou Malo. 1984 na amata ai le faamoemoe lenei. Sa na o le 42 tamaiti. Tausaga lenei, ua ova atu ma le 4,000 outou. Ma le faamoemoe ua 40 tausaga talu ona tapena e Malo, e le tatou Malo, isi taitai ma isi Palemia ua uma atu, le faamoemoe lenei i le Iunivesite o Samoa, le Papa i Galagala. Masalo nisi o outou tou te le malamalama i le uiga o le upu lea, Papa i Galagala. Ma o le taeao lenei, afai e te le iloa, ou te manao e faalogo lelei mai, ina ia outou silafia le taua o lou auai i inei i le lotoa lenei. E le o se mea na faafuaveta le manatu o Taitai o le atunuu. O le mea e lelei ai tupulaga o lalovaoa o outou ma fanau, ma fanau a fanau mo le lumanai. O le papa o le Galagala, o le eleele lenei o le Fale Vaimauga, e i ai le papa tele na i tua i i, vaitau o Samoa, e le i i ai ni afi. Sa nofo ai le sauai i tua i i. Na o ia lena e i ai le afi. Ona sau ai lea o le to o le Fale Vaimauga igoa ia Tietie Talaga, alu fasioti le sauai lea ae sau ma le afi. O le afi lena na mafua ai ona maua le afi i Samoa. O le faatomuaga o le upu na ala ai ona faaigoa le Iunivesite lenei o le Papa i Galagala, o le mau a taitai o le atunuu, ua lava le taimi e toe taumafa mea mata ai le atunuu, a ua tatau ona taumafa mea vela Samoa. O le afi lena na amata ai loa ona faaaoga le afi e kuka ai mea taumafa a le atunuu. O le uiga o le tala lea, e le o toe taumafa mea mata le atunuu, ua taumafa mea vela Samoa. Ma o le fatu atoa lena o le mafuaaga o le faaigoa o le Iunivesite lenei o le Papa i Galagala. O lona uiga, ia tupuna atu i inei manuia fou o le atunuu. I nisi o tatou tala, e silia ma le 10 miliona tālā le tupe o lo o faatupeina ai e le tatou Malo le auina atu o tatou tagata o lo o saili togafitiga i nisi o falemai e pei ona i ai Initia. Ma ua aofia i lea pokalame se tasi o alii talavou e suafa ia Juna Ario Masoe, lea na ia faailoa i se faatalatalanoaga ma le alaata a le Malo, na maua ifo lona gasegase po o le kanesa o lo o aafia ai, ua siliga se togafitiga e pei ona ia faamatalaina. O se auiliiliga lenei. Muamua, fai au togafitiga fai mai e fai muamua lau scan. Ae peitai ane na na omai loa fomai fai mai pe mafai ona ou sau i fafo ma le potu i le le aso lona tolu ea lea o lau siakiga. Ou iloa lava au faalogoina atu tino pe i ai se mea ua tupu pe i ai se mea ua tupu omai ma le tala mai ma fomai. Aumai fai loa i lou tina pe mafai ona ou sau i fafo ae talanoa latou se i fai loa i lou tina le ia lou gasegase. Ia na uma le latou faatalatalanoaga i le aso lena, ia sa sau si au tina ma faamalosiau mai foi. Na sau e, o lana tala muamua ia au pe potu faamoemoe, potu faatuatua, potu talitonu i le Atua le e te faamoemoe i le Atua. Au ia, te talitonu i le Atua. Mai ia, leai se mea faigata i le Atua, la foi e tapuai mai le mamalu o si tatou atunuu. Ae o le lipoti lea ma le ma le talanoa mai ma fomai, ua ogaoga le tulaga ua ua oo i ai lou lou kanesa, kanesa o le taufale. Fai mai ua faigata ona fai se isi togafitiga ua pepesi le kanesa i totonu o lou taufale se i avatu lou gutu ma le afi i lenei taeao. Ae fai mai latou ua tasi lava le latou option lea pe tasi lava le latou togafitiga lea e faamoemoe i ai. Afai loa ae maea le tulaga lea le latou option lea e le e le work pe le, ou te iloa e toe tuvaa mai maua i inei. Na ia taua na toe taofi le vailaau sa faatinoina, ae o le tatalo ma le faatuatua lea na maua ai le suiga o lona gasegase. E le o work le vailaau, ae sa taumafai lava i se tulaga ona le alofa ia sefe mai lou ola po o le soifua foi ia. Sa fai loa ma mea e taofi ona taofi lana ua tulaga ese ia le mea ua oo atu ai foi le aafiaga o le vailaau. Sa faapena ia ona sau loa ma tea mai loa i tua, ma tea mai loa i tua fetaui ma le taunuu atu o le afioga ia Mamea ia na na oo le po alu atu le tina nei ia le afioga ia Mamea fai le matou tala ma matou feiloai. Ia o le po lava lea sa sa faatinoina ai loa e le afioga le afioga ia Mamea lau na faatinoina lau faamalologa. Molimau atu i le agalelei o le Atua ia, le atunuu e Samoa ia, tatou atunuu ia, penei tou te le toe vaai mai ia au pe ana leai le agalelei ma le alofa ma le silisili ese o le Atua. Ia sa faatinoina lau faamalologa i le po, a ua masina lena, ua atoa le masina e le sao se vai ma se meaai. E le manogi foi ona o auga ia na faamatala mai e nai fomai, e taumafai pea e taumafa, e fai se mea e taumafa e tuu i le tino le se meaai, ona o auga o le vailaau e oona toe e le oso i se fia ai ma se fia inu, toe faafaufau tulou se i tulou lou gutu ma le afi. E sa atoa loa ina ua taofi, sa faatinoina e le susuga ia Mamea le lau faamalologa i le po lena. Ae le o lagona se fia ai po ua oo se e fiu lava e ki le ea ua maualuga le malulu o le ea, e le, e le lagonaina e lou tino ia, ia tatou a, a lagona le maalili e te faalogo atu e tu mone o lou tino. Ia, e le i oo i tulaga lena, o sa iloa ai ua pepe uma cells o lou tino. Ua le, ua le ila i le ea foi lea. Ia, o le po ina ua maea la ia lau faamalologa i le po ma tataloina e le Afioga i Mamea i luna, ia me tuufaatasi o matou loto o le a fai lau faamalologa. Ia fai mai ia fetalaiga e le Tusi Paia, a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. Ia sa faapena ona amata le Afioga i Mamea ona faatinoina le vavega ma tuufaatasi o matou loto, o au ma si ou tina i totonu o le matou potu, totonu o le ma potu na susu atu ai le Afioga i Mamea. Ae ina ua aulia le isi aso i le alofa ma le agalelei o le Atua, sa tele le suiga. Mai le Faamasinoga, ua teena e le Faamasinoga le talosaga a le le susuga i le faafeagaiga ia Petaia Setu o le faafeagaiga o le Ekalesia Metotisi Fou i le afioaga o Vaitele Fou ina ia taofia le lauina o lona faasalaga seia maea le Faamasinoga Apili lea ua tuuina atu ai lana talosaga e toe iloilo ai le ia moliaga e pei ona faamaonia e le Faamasinoga. Ua faailoa e le Faamasinoga e teena le talosaga ma e lē mafai ai ona taofia ia le lauina lea o le faasalaga e faasaga i le susuga i le faafeagaiga. O le susuga i le faafeagaiga ua faaulu atu nei lana talosaga Faamasinoga toe talosaga toe iloilo ina ia toe suesueina ai moliaga e lima lea na faamaonia e le Vasega o Faatonu i luma o le Faamasinoga e tusa ai ma aafiaga ma tuuaiga e faasaga ia te ia. O moliaga e aofia ai le moliaga e tasi o le toso teine, moliaga e tolu i le faia o uiga mataga, ma le moliaga e tasi o le faaoolima mataga. O le masina o Setema lea ua faatulaga e toe iloilo ai ma faatino ai le Faamasinoga o Talosaga Toe Iloilo po o le Faamasinoga Apili, lea ua aofia ai ma le talosaga a le Susuga i le Faafeagaiga ia Peteia Setu e tusa ai ma moliaga e pei ona faamaonia i le masina o Aperila o le tausaga nei. Nisi o a tatou tala, ua faasolo faatalatalanoaga a le Faapotopotoga o Tupe Lumanai Manuia a le Atunuu le NPF, aoaoina lea o finagalo ma manatu o le atunuu i le Tulafono e pei ona taumafai atu le Faapotopotoga o Tupe a le NPF mo le faasoaina atu e tusa ai ma le faamatuuina atu lea o faamanuiaga tau tupe mo pepe faatoa fananau mai. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Ia, e pei ona tagatagai atu ai i luga o le folasaga e pei ona faailoa atu, o lenei lava teuteuga e faapitoa pe faatatau lea i le faamanuiaga mo le soifua manuia o a tatou fanau, so le child wellbeing benefits. O lenei, o le faamoemoega o lenei lava faatalatalanoaga ina ia mafai ona aumai foi a outou finagalo, ma aisea e taua ai lo outou finagalo? Muamua, o so outou fautuaga ma so outou tuualalo mai, o le a mafai ona fesoasoani lea e faamautinoa ai o lo o manino, amiotonu ma aoga le Tulafono Autu, ina ia mafai foi ona lelei le faatinoina o lenei lava faamaite foi ua faapea ona tuuina mai e le Malo mo tatou. O le lona lua, i lalo lava o aiaiga a le Ofisa Loia Sili, e taua lenei faatalatalanoaga ina ia mafai ona faamaeaina ai foi ma aloaia ai lenei Tulafono Tau Faaofi pe a oo ina tuuina atu i totonu o le Palemene. A maea la lenei aso, e mafai lava, e le gata i ai lava le tatou faatalatalanoaga lenei, ae mafai lava ona maua le avanoa ina ia tuuina mai foi a outou manatu tusitusia e ala mai lea i le imeli e pei ona tuuina atu i luga i ina, le legal@npf.ws. Ia, o le vaega muamua la o tatou folasaga, ia ua tuuina mai ai se fesili ina ia mafai foi ona tatala ai a outou manatu, ma mafai foi ona tuuina mai a outou fautuaga, a o faagasolo pea la tatou folasaga ma lenei lava faatalatalanoaga. Muamua, o le a le faamanuiaga mo le soifua manuia o fanau? Ia, o le a le faamanuiaga mo le soifua manuia o fanau? E tatau lava ona tatou malamalama o lenei lava polokalame na faamaite mai e le tatou Malo, ma ua maea ona tuuina mai la latou faamaoniga po o le approval foi e ala lea i le pepa a le Kapeneta lea ua afua ai lenei lava faamoemoe. Tatou tala mulimuli a o i ai le tatou atunuu aemaise o le lalolagi atoa i le vaiaso mo le faamanatuina o le faatauaina o le faasusu o pepe i o le suasusu o tinā. Na matagofie ma molimauina ia le tulaga maualuga o se tasi o faatinoga a le aufaigaluega a le Matagaluega Soifua Maloloina i le Falemai i Tuasivi i le motu tele i Salafai. Na molimauina se latou solo e pei ona faatinoina sosoo ai ma le tauvaga tusiga ata o vaega o taaloga faamalositino po o le taaloga voli lea na faatinoina o se latou sao lea e tusa ai ma le faatauaina o le vaiaso o le faasusu o pepe i le suasusu o le tinā. Tatou feiloai i le aso taeao le taualuga o galuega o lenei vaiaso. Faasoifua ia.